years. JCI mission to provide leadership development opportunities that empower young people to create positive change. JCI creed. We believe that faith in God gives meaning and purpose to human life, that the brotherhood of man transcends the sovereignty of nations, that economic justice can best be won by free men through free enterprise, that government should be of all rather than of men, that Earth's great treasure lies in human personality, and that service to humanity is the best form of life. Silakan duduk kembali. Kita akan mulai untuk roll call. Dari JCI Bandung, Bapak Presiden Max Soplis, Sekretaris Jenderal Teguh Bagi Reza hadir, Lokal Treasurer ada Hadiah Fideliana, Eksekutif Vice Presiden Fitrianur, Eksekutif Vice Presiden Indriya Sari, Vice Presiden Ega Octaviani, Vice Presiden Nadia Karina, Vice Presiden Fahmi Akbar, udah terlewat satu. Immediate Past Presiden Faika Rizani. Sekarang dari JCI Hamamatsu, Presiden Akira Uchiyama, Vice Presiden Yutaro Ono, Eksekutif Senior Director Keigo Shijo, Chairman Kazutaka Tominaga, Chairman Shinji Hayashi, Vice Chairman Takeshi Hosoya, Secretary Yu Hisazumi, Member Kosuke Tanaka, Member Takeshi Yamahara. Oke, mungkin sudah komplit, bisa dimulai. Kita akan membaca agenda buat hari ini. Seluruh agenda meeting akan disampaikan dalam bahasa Indonesia dan Jepang. Jadi kita tidak menggunakan bahasa Inggris. Untuk pertama, agendanya adalah ada sambutan selamat datang dari Lokal Presiden JCI Bandung, Max Soplis. Yang kedua ada sambutan dari Presiden JCI Hamamatsu. Yang ketiga kita akan ada pembahasan terkait twinning agreement antara JCI Bandung dan JCI Hamamatsu. Setelah itu kita akan ada pembahasan other business kalau ada. Setelah itu kita akan ada pertukaran cindera mata. Bandung adalah ibu kota dari salah satu provinsi yang cukup besar di Pulau Jawa, yaitu Jawa Barat. Bandung というのは首都ではないんですけど、伊勢は州の一番大きな町になっています。 Kita memiliki saat ini 28 member. Bandung のチャプター自体はメンバーは今18名ほどいます。 Target di tahun ini
私の目標は58、56名まで対策の目標としています。 Itu adalah peningkatan 100% dari tahun sebelumnya. でその数字がですね、去年の 100% になっている数字になっています。 Dan di kami ada 4 bidang yang ada di GCI Bandung. 実際バンドの方には4つほど部というかそういうデパートメントみたいなのが分けられています。 Oke, 1 adalah bidang kota, 2 bidang daya, 3 bidang asa, dan 4 bidang karsa. でその4つというのがコタという名前分もコタ分もありますし、あとアサ分もありましたし、カリア、カサ、 Karsa, asa, daya, kota. ダヤという分になります。 Raya yang sebelumnya, Pak, yang tentang tema tahun ini kita memiliki tema adalah From Bright to Brighter. で今年の実際バンドのテーマとしてはFrom Bright to Bright というんですけど、まずは正しいから光っていくという方法になります。 Itu menggambarkan naik turunnya organisasi kami yang dimulai dari 2010. そのテーマはまずは実際バンドのオーガニゼーションとして2018年からやっぱり上がったり下がったりそういう状況もあったりする中でこういうテーマにしています。 Sudah 13 tahun kita melewati susah senangnya organisasi yang membuat di tahun ini kita bersinar dan makin ingin bersinar lagi. この13年、実際バンドが立ち上げられてから13年になってますが、少しずつ上がってきてて、もっとこれからはちょっと光っていくようにしたいと思います。 Bersinarnya ini saya tidak bisa sendiri. その実際バンドのチャプターが光っていくためには一人じゃ何もできないんです。 Saya dibantu oleh orang-orang hebat yang ada di sebelah kiri saya. でこちらの左側の方にビオディのすごい方々がいらっしゃるので、今の実際バンドに出てます。 Satu ada IPP Faikar, で IPP ファイターさんもいらっしゃいますし、 Sekretaris Jenderal saya Kang Reza, SG のレザーさんもいらっしゃいますし、 Lokal Treasury saya Tehdi, LT の D さんもいらっしゃいます。 EVP saya EVP Indri dan EVP Fitria, 2人のEVP もいらっしゃるんですが、インドリーさんとフィトリアさん。 of course VP saya ada VP Nadia, VP Ega, dan VP Fahmi. 3名ほどのフィピ、副理事長というのもいましたし、ナディアさん、エガさんと、 The last man, this is Alex. Alex member GCI Bandung. This guy from Taiwan, and he live in Bandung 5 years. 7 tahun. 7 years. He live at Bandung. で一番向こうの方がアレックスという方なんですけど、もともと台湾の方なんですよ。で台湾の方なんだけど、奥さんがバンドの人で、今7年間ぐらいバンドに住んでいます。 Dan satu lagi ada member saya yaitu Michael. で今くれたばっかりなんですけど、新しいメンバーのマイカルさんです。 Dia member baru. Sehari setelah masuk GCI ikut asma. 本当に新しいメンバーになってまして、3日前ぐらいになってアスパムに参加されたんです。 Ini adalah beberapa orang-orang hebat yang membuat GCI Bandung makin bersinar setiap tahun. こちらにいるメンバーが、後ろにいる実際バンドのメンバーがいるからこそ、実際バンドがこれからも光っていきたいと、一緒に光っていきたいと思ってます。 Oke. Semoga itu semua bisa terwujudkan di tahun ini. Kami bisa berangkat ke Hamamatsu untuk sign tanda tangan kita sister chapter di
Hamamatsu tahun ini. 理想的にはもし可能であれば今年実現したいと思っていまして、近いうちに夏頃とかもしくは秋頃になるかもしれないですけど、JCI バンドから JCI の浜松の方に行って何かMOU のサインを行えばと思ってますが。 Tambahan ada satu member saya lagi di sana. Dia adalah mahasiswa. Saya memiliki 3 member mahasiswa saat ini. Ada Fatih, ada Rumi, dan ada Vipi Ega. Vipi Ega dia itu adalah mahasiswa tingkat terakhir. スイカになりますが、今ちょっと来られた彼のメンバーになりますが、ファティさんというんですが、ちなみに我が学生さんです。で、バンド部の方には学生さんが3名ほどいらっしゃいまして、ファティさんを含めて、あとルーミーさん、今不在ですが、あとフィピー・エガさん、副理事長のエガさんも大学生です。今年最後の会4年生の学生です。 Dengan kelebihan dan kekurangan yang GCI Bandung punya, saya harap bisa diterima dengan baik oleh GCI Hamamatsu. Semoga kita bisa menjadi sister chapter di kemudian hari. Terima kasih. こんな感じの GCI バンドとなっておりますが、良い点も良くない点もあるだろうかもしれないんですが、何かご一緒できればと思っておりますので、これからもよろしくお願いいたします。ありがとうございました。 We are very much looking forward to our tour band this week. Needless to say, one of JCI's important opportunities is international opportunities. Although we come from different countries and cultures, we hope to strengthen our bonds as friends with common language as JCI's members. And as personal friends, as personal friends that will be permanent in the future. I hope to make today's meeting a meaningful one. Thank you for your cooperation. ありがとうございます。テレマカシ。ありがとうございます。ありがとう。ありがとうございます。我々がですね、JCI 浜松は今現在この地で行われているアスパック誘致論文として国際力強化にとって、とも力を入れています。またYa, beliau namanya Mr. Toginaga dari JCI Hamamatsu. Kemudian hari ini atau di kali ini di Jaspak kali ini dari Hamamatsu juga ada beberapa delegasi yang memang datang. Kemudian ada jadi memang bagian dari panitia untuk ngurusin delegasi dari Jepangnya juga. また浜松という地域は、自分もですね、昨日町の市街に走らせていただいたんですけど、ヤマハだったりとかスズキだったりっていった、モーター産業が盛んで、いろんな各国のですね、国の方々でいろいろ活躍させていただいている国際的な企業がたくさん存在しています。 Ya, dari JCI Hamamatsu sendiri, beliau ini kebetulan Hamamatsunya di sebelah utara. Walaupun begitu, kota Hamamatsu itu sendiri memang terkenal sebagai kota manufaktur yang memang secara global banyak dikenal. Salah satunya ada Suzuki, ada Yamaha, dan berbagai industri otomotif yang memang lahir dari kota Hamamatsu. また自然面でも山、川、海に囲まれていて大変素晴らしい環境になっています。 Kemudian terkait nature-nya mereka, alam kekayaan alam keindahan alamnya mereka Hamamatsu itu dikepung atau bahasanya memiliki gunung, ada laut, ada juga sungai yang sangat indah. この国家を超えた、素晴らしいパートナーの存在は JCI 浜松だったり浜松市という、地域、そしてバンドの地域の発展だったり、そしてメンバーの皆様の経験や幸せなどの、お互いにとってより良い関係につながると信じております。 Baik, adapun kegiatan antara JCI Hamamatsu dan JCI Bandung, bahkan termasuk kotanya sendiri, kota Hamamatsu dan kota Bandung ini, saya harap semoga bisa menjadi momentum untuk bisa meningkatkan baik itu ekonomi ataupun budaya dari kedua belah pihak. ありがとうございます。自分から手短になるので、ちょっとあとはプレジデントに締めてもらいます。 Terima kasih banyak dari saya. Cukup pendek ini, misalnya dari presiden aja dari api. はい、ありがとうございます。ハマスは
そうですね、まあ、メンバー数が何て言ったっけ、まあ、150人ぐらいで、まあ、日本は684、チャプターがありますけれども、その一つになっています。Ya, kalau member Hamas ini kebetulan memang jumlah membernya ada sekitar 150 member. Di dalam negara Jepang sendiri chapternya ada sekitar 684 chapter. Nah, dari sebanyak 684 chapter itu sendiri salah satunya adalah JCI Hamas. まあ、チャプター数が多いので、なかなかこうナショナルプレジデント出したりとかは一回もまだないんですけども、まあ、私たちもいつかそういった国際の場にも人を出せるようになっていきたいなと思っていまして、なっています。Ya, saat ini memang jumlah chapter di Jepang banyak sekali. Jadi memang saat ini belum ada yang menjadi national president dari JCI Hamas. Tapi suatu saat kami juga berharap mudah-mudahan next akan ada orang-orang yang bisa muncul dari JCI Hamas untuk bisa berkontribusi secara nasional ataupun internasional. このバンドさんとの出会いを私たちも大きな弾みにしたいと思っていますので、ぜひともよろしくお願いいたします。 Ya, saat ini pertemuan kita dengan JCI Bandung pun mudah-mudahan kita bisa menjadikan ini sebagai momentum yang besar untuk kedepannya. Terima kasih banyak. ありがとうございます。 Terima kasih. Oke, teman-teman semua, sebelumnya kita dari JCI Bandung sudah mengirimkan surat kepada JCI Hamamatsu. でまず最初に、JCI バンドから正式な手紙を JCI ハマス宛てに手紙を送ってあると思いますが、 Isinya adalah mengenai ketertarikan kami JCI Bandung untuk menjadi sister chapternya JCI Hamamatsu di tahun ini. その正式な手紙の中には私たち JCI バンドとして、JCI ハマスと一緒にご協力できるのを興味深くあるよというのを書かれている手紙です。 Coba next. Ini isi surat yang saya pernah kirimkan kepada JCI Hamamatsu. その正式な手紙に書かれているのは大体こういう内容で書かれています。 Satu, harapan saya bisa menjadi sister chapter dengan agreement dengan JCI Hamamatsu selama 4 tahun. After itu kita lakukan dulu evaluasi tentang kerjasama kita. でまずその内容にはシスターチャプターとしてまず4年間でその4年間を反省会みたいなのを行ってて、その次にどうするかっていうのをまたお互いにご相談できればと思ってます。 Yang kedua, poin kedua adalah kita harus saling kunjungan satu sama lain di setiap tahunnya minimal 1 kali. であとコミットとして毎年1回ずつ JCI バンドから JCI ハマスに訪問したり、結構方向の JCI ハマスから JCI バンドの方にも毎年1回ずつは行いたいと思います。 Dan partisipasi atau kita bikin join diskusi antara chapter Bandung dan chapter Hamamatsu untuk membuat program bersama-sama. でそれと3つ目の方はJCI バンドと JCI ハマスのディスカッション、一緒にディスカッションして、一緒にプログラムを作っていきたいと思います。 3 poin itu yang akan menjadi fokus diskusi dari JCI Bandung untuk twinning chapter atau twinning plan agreement dengan JCI Hamamatsu. こちらの3つほどのポイントが今回の姉妹チャプターとして結んでいくような内容として考えております。 Silakan tanggapannya dulu, per poinnya seperti apa, atau sebelum per poinnya tanggapan mengenai twinning plan agreement aja dulu seperti apa kalau dari Hamamatsu. まずは JCI バンドからはこういうふうに3点、3つのポイントを考えておりますが、何か JCI ハマスからの皆さんからのご意見だとか、これに対してなんかお好みだければ、いつもお言葉いただければと思ってます。いかがでしょうか。
はい、ご提案本当にありがとうございます。私たちも、内容については特段異論はありません。できればこちらお越しいただいた際にも私たちのプログラムにもぜひ参加していただきたいなと思っています。 Terima kasih sebelumnya dan terima kasih juga untuk Profesi 3 poin ini. Pada dasarnya tidak ada yang tidak ada masalah atau tidak ada ini, justru malah sebaliknya juga kami ingin melibatkan JCI Bandung juga untuk terlibat di program-program kami berikutnya. Oke. Semoga bisa terjadi. うまくいけるといいですね。ぜひです。はい、私たち毎年、ジェネラルアセンブリ総会をチャプターでやるんですけども、そのタイミングで、おそらく8月ですかね、8月に、総会で OK を取れるかどうかというのを確認したいと思っています。チャプターの総会、General Assembly. Pada dasarnya kami sendiri melakukan General Assembly setiap tahunnya. Nah, kebetulan General Assembly beliau ini di JCI Hamas ini pada tahun ini adalah di bulan Agustus. Oke. これはコミットメントではないんですけれども、将来的に一緒に何か共同プログラムみたいなものをできるといいなというふうな、そのビジョンを作れればいいなと思っています。 Pada dasarnya kami juga berharap supaya bisa bikin program bersama-sama untuk menjadikan visi kerjasama kita sebagai CETA ini. 私たちとはその流れで進めさせていただきたいなと思って、可能であれば世界会議と締結することができればいいなと思っています。 Pada dasarnya itu yang kami bisa sampaikan. Kalau seandainya memang ada hal lain, kita bisa sama-sama diskusikan lagi dan bisa disampaikan secara terbuka juga. Terima kasih. Yang tadi disampaikan satu lagi adalah penandatanganan di World Congress. Nama dia. Sekai gitu tiket. Swiss. Swiss. Oh. ちょっとこの方に日本訳を申しちゃったのが、世界会議の MOU をぜひ一緒にやってというのがちょっと終わりました。フォローしていただきました。 Mungkin biar lebih mengerucut lagi. Tadi kan pembahasan tentang agreementnya mereka berarti sudah setuju. Tinggal poin ini dari yang poin pertama, apakah tidak keberatan kalau memang kita melakukan 4 tahun sekali untuk evaluasi kerjasama ini. まずご意見ご反応いただきましてありがとうございます。まず確認したいんですけど、今回の協力の MOU の関係で4年ごとで問題ないんでしょうか。確認です。 私たちとしては問題はないんですけども、そういう4っていう数字っていうのは何か事情があるんでしょうか。 Pada dasarnya menurut kami sih gak ada masalah, tapi agak kepikiran aja kenapa ada angka 4 gitu ya. Oke, karena JCI Bandung itu memiliki big plan selama 5 tahun sekali. 基本的には JCI バンドとして5年ごとの計画がありまして、それに対する数字になってます。 Jadi sebelum loncat ke 5 tahun itu, kita harus mempersiapkan dulu untuk menyelesaikan rencana 5 tahun sebelumnya, diselesaikan dulu. Makanya 4 ini keluar sebelum si 5 tahun itu selesai. Karena kebetulan 4 tahun ke depan itu adalah kita harus ganti planning 5 tahun ke depan. まずは基本その5年間計画がありまして、まずこの5年間の計画を終わらせて、その次の5年間の計画もあるので、そういう考え方になるんですね。 私たちもその5年間ごとの計画で、今は2021年から2025年の計画でやっています。であるの5年ごとの読むんじゃないかなと思うんですけれども、その辺はどうですか。 Sebetulnya kami juga sama sih memiliki program 5 tahunan. Kebetulan tahun ini dari tahun 2021 sampai dengan tahun 2025. Makanya jangan kenapa nggak sekalian buat 5 tahun aja gitu ya. Oke, 4 tahun ini sebenarnya adalah jalan pertama dulu, biar kita punya waktu evaluasi. After itu kita harus bicarakan setelah 4 tahun ke depan, apakah kita mau long term atau memang kita mau step by step lagi. Gitu aja. まず今回は最初のMOU として4年
緒に決めていければと思います。という考えで4年の感じです。Mungkin buat poin pertama clear kali ya. 一つ目のポイントとしてはそんな感じでよろしいでしょうか。 Oke berarti. Oke. Oke. Kita masuk ke poin kedua. Saya rasa untuk visit ini tidak akan ada keberatan dari GCI Bandung ataupun GCI Hamamatsu, kita sama visit. Poinnya kita bonding tidak harus selalu online terus, saatnya kita bonding dengan bertemu langsung. Harusnya poin kedua ini tidak akan jadi masalah. まず確認なんですが、さっきの1つ目は OK といただいて、その次のポイントも大体1年ずつ、実際ハンバンドからハマツの方に訪問する、逆方向もハマツから実際バンドの方も訪問いただくというパターンになるんですが、基本的には多分こちらも問題ないんじゃないかなと思いましたが、やっぱり今オンラインが終わってオフラインで足運んで会うというのが理想的になってくるんじゃないかと思います。Oh iya. LT bilang selain acara-acara besar atau mandatory GCI Hamamatsu itu di bulan berapa aja? Tadi kan sudah disampaikan di Agustus itu ada lock-on-nya, sedangkan yang lainnya seperti apa? Lanjut. まず追加情報というか確認したいんですが、さっきの8月のイベントというか、実際はその8月何か行われるというのがあるんですけど、その他に何かありますでしょうかというのを教えてほしいです。どうしてかというと、まずバンドの方にもインアゴレーションみたいなのが毎年やったりするんですけど、そういうモメント、そういうきっかけでそのイベントのためにも訪問の時期に合わせていけたらなと思います。そうですね、プログラムは毎年そのメインプログラムが何月やるかっていうのは毎年変わるんで何とも言えないです。で、一応ニューイヤーセレモニーを毎年1月にやっています。で、5年に1回その創立セレモニーみたいなことをやるんですけども、それは大体毎日エブリファイ VR の3月にやります。セレモニーとしてはそのぐらい。で、あとは、8月暑いので、春か秋ぐらいの方が過ごしやすいんじゃないかなと。かなり暑い時と寒い時の差が激しい街とかありますので。Terima kasih pada dasarnya kegiatan-kegiatan yang tadi kurang lebih sih nggak ada bedanya kurang lebih sebetulnya, tapi ada yang kayak di New Year ceremony, kemudian ada beberapa agenda event 5 tahunan yang kayaknya solstice ceremony ya, terus ada event lain juga. Cuman kalau misalnya dari beliau sih bulan Agustus itu panas banget gitu ya, jadi kalau seandainya disarankan mah mendingan di musim semi atau di musim gugur aja, jauh lebih secara udara lebih bersahabat dengan udara Indonesia. Terus nggak, kalau seandainya panas nggak panas banget, dingin juga nggak dingin banget. Jadi ya yang beliau sarankan sih itu momentum yang secara cuaca ini. 参考の情報ですけども、一応実際ジャパンのナショナルコンベンションが毎年7月と9月か10月、京都会議1月、7月か9月、10月にあるので、そのタイミングに合わせていただければアテンドできるかなと思います。Kemudian informasi tambahan sebagai referensi, katanya ada beberapa agenda nasional NAFCON yang Jepang itu biasanya setiap tahun sekitar bulan Juli. Terus
Juli. bulan Kemudian bulan itu Januari, bulan Juli, Ada bulan beberapa agendanya. September sama bulan Oktober itu biasanya ada ada kegiatan nasional ya. DCI Jepang. Jadi kalau misalkan mau ke sana yang penting bagian Antar dulu bulan. mereka akan bisa dan Jadi saya coba ulangi buat nanti ya. Ada bulan Januari, bulan Juli, bulan September dengan bulan Oktober itu biasanya ada agenda nasional. Sehingga kalau seandainya mau mengepaskan dengan jadwal di bulan-bulan ini, mereka mungkin bisa bantu ATM. Mungkin akan menjadi next pembahasan. Yang jelas poinnya adalah kita harus saling visi. ありがとうございます。時期率ではまたちょっと検討して合わせるということになりますが、大事なのはお互いに年に一度は訪問するようにいたしましょう。 Kalau sudah clear, kita masuk ke poin ketiga. Poin ketiga ini harapannya kita punya gabungan antara PIC GCI Bandung dan GCI Hamamatsu untuk bikin satu program. 2番目のポイントは先ほどの感覚でケアで利用しですね。でその次の別のポイントとしては、GCI バンドと GCI ハマツを共同活動みたいなのを行っていけたらと思います。 Agar nantinya ke depannya mau itu menciptakan kegiatan bersama ataupun agenda yang sudah ada kita sama-sama merasakan di kedua belah pihak ataupun akan bikin kegiatan baru bersama-sama. 形としては本当に新しい活動を一緒に作って一緒にやるっていう方向もありますし、すでにあるアゲンダ、すでにあるイベントも何かサポート、何か体験するとかそういうのもできると思うので、形はちょっと相談しつつ決めていければと思います。 Nah, kalau dari kami GCI Bandung, saya sudah ada VP Fahmi yang akan menjadi PIC dari GCI Bandung ya. Dia adalah VP Kota. GCI バンドとしては副理事長のファミさん、一番向こうに座っている方がファミさんが担当者、窓口になっていけるという方になりますので、彼に何か一緒にお世話を問い合わせとかそういう彼のあたりもぜひです。 Johnny Ah, saat ini oh, VP itu Johnny. Kalau Kuriji itu Ivi. ちょっと名前を間違えて、ジョーリー・リジってやります。 Aduh, oke itu dari kita untuk perihal poin ketiga bagaimana tanggapan dari GCI Hamamatsu. 今の3つ目のポイントはそんな感じになっていますが、DJ 浜田からのご意見とかはいかがでしょうか。ありがとうございます。今 JC ハマツでちょっと企画段階なんですけど、今年に限っての話ではあるんですけど、11月の、1ヶ月前の、10月ですねに、うちでは例会って呼ぶんですけど、主にはインドネシアの文化の、発表だったりとか、お互いのですね、例えばじゃあ、ビジネス面での交流だったりとか、コングレスですね、会議で例えばお互いの国にこんな問題がありますよ、じゃあ、こんなことで解決していきましょうっていう話し合いを受けれるちょっと例会、インドネシアってなんて呼んでるかわからないですけどっていうのを一応企画してるので、うまく通ったらですね、ぜひその10月も来ていただきたいなって思ってます。 Ini tambahan dari beliau dari Sultan Niaga adalah ada agenda semacam kayak diskusi atau semacam apa bahasanya nanti. ちょっと待ってくださいね。それは浜松なので1回。そうです。で、そこで10月に僕らがそこに行くっていうことです。一応自分たちはインドネシアフェスティバルみたいな形で、インドネシア交流会の方が毎年10月にやってるのを共同でやって、いろんな海外の方に呼ばせていただくので、その時にもし来ていただけたら嬉しいかなっていうふうに思ってます。 Jadi posisinya di bulan Oktober itu akan ada festival Indonesia ya. Oke. Terus kemudian kalau misalkan di situ kan ada penjelasan
Jangan, aku bukan belajar terus kalau misalkan untuk yang budaya ada penjelasan tentang budaya Indonesia, bisnis sama problem saya tentang Indonesia. Kalau bisa bulan Oktober itu kesananya. Jadi salah satu opsi. Either itu Agustus dan Oktober atau Oktober. Saya coba ulang sedikit ya. Jadi ada tadi informasi event yang disampaikan adalah sekitar bulan 10 atau bulan 11, dan biasanya sebulan sebelumnya bulan 10 atau bulan Oktober itu ada event yang menurut mereka akan senang sekali kalau seandainya kita datangnya pada momentum di bulan Oktober itu. Jadi ini buat referensi aja datangnya kapan gitu kira-kira. 主にですね、JCI のメンバー以外の例えば地域の皆さんだったりとか、そこに住む、海外の、浜松に住む海外の方多く住んでるんですけどの方、に見てもらいたいなっていう例会なので、その時に JCI 浜松として、バンドの皆様と、このように交流して、浜松っていう地域と、インドネシアの国際を盛り上げていきますよっていうのを、対外ですね、JCI 以外の皆さんにも、お知らせして、応援してもらえる、そんな形になりたいなっていうイベントを目指しています。Saya belum pikirkan adalah ketika ada event yang seperti itu, ini eventnya tidak hanya melibatkan antara JCI aja, sehingga yang datang memang kayak kegiatan-kegiatan yang kayak terasa internasional karena cukup banyak ada orang-orang asing lainnya juga di sana. Jadi ketika kita melaksanakan itu, kita bisa melibatkan orang-orang lain atau orang Indonesia yang ada di sana juga untuk menghadiri event tersebut. Kira-kira itu yang dipikirkan. ちょっと補足しますけれども、こちらの今企画されているイベントですけれども、その浜松の、バンドの方で、シティ同士のシスター関係に近いものがあって、そこの関係でその交流する団体っていうのはもともとあって、そこと協力をして企画をしているっていう話になります。Ini buat tambahan informasi aja bahwa antara pemerintah kota Hamamatsu dan pemerintah kota Bandung itu sendiri kan memang sudah menjadi sister city. Nah, yang dimaksud dengan event tadi ini salah satu bentuk dari perwujudan kegiatan event antara sister city tersebut. Harusnya banyak pihak yang akan support. いいですね。なんかいろんな方も応援していけそうなイベントですね。 Biasanya kalau dari kita Pemkot Bandung berangkat ke sana. 確認なんですが、インドネシアのなんか市役所の方だとかが行かれたりするんですか、そのイベントに。市自体は来てます。市自体です。大使館の方とかも、来たりとか。いやバンドの市自体の方って来たりしてます。浜松の方に。ビジネスカンファレンスの時だと、こういう時にもういらっしゃってる方に、昨日バンドから来ましたっていう方とか、あと大使館の方も、来たりとかもしてましたね。あとエディ君よく知ってる田中会長がやっぱりぜひですね、やっぱバンドと組んでくれって1年前ぐらいから言われてて、この前ご報告したんですけど、すごいやっぱり喜んでましたので、ぜひそこを継いでほしいということで、田中会長もぜひそのイベント参加させてもらおうかなと思うんで、ちょっとエディ君橋渡しよろしくお願いします。Ya, yang barusan disampaikan adalah kalau secara spesifik dari Dinasi Kabupaten Bandung nggak ada mungkin sepertinya, tapi ada beberapa kayak saat bisnis conference mereka ketemu sama orang yang baru aja dari Bandung atau dari segala macam, ada ke orang KBRI yang datang juga. Sama satu lagi yang beliau sebutkan adalah sekitar setahun yang lalu ketemu yang namanya ada Mr. Tanaka. Nah, Mr. Tanaka ini adalah ketua lembaga persahabatan Indonesia Hamamatsu. Jadi disebutnya Indonesia padahal sebetulnya utamanya Bandung gitu ya. Nah, kebetulan beliau adalah ketuanya. Nah, ketika kita membicarakan kaitannya dengan JCI Hamamatsu dan JCI Bandung ini, beliau sangat senang dan bahkan kalau ada event-event itu akan sangat support. Makanya dulu nyebutin nama saya, tolong bantuin supportnya katanya untuk jembatan ini supaya terwujudkan. Oke. ちょっと補足しますと、VIP の皆様がちょっとどの立場の方が来られてたかっていうところはちょっと今情報を持っていませんので、そちらについてはちょっとまた追って富永君から僕が回答していただきます。 Ya, kalau ini tambahan aja, barangkali mungkin informasi beberapa
理想的には先ほど時世バンドからは、窓口っていうのをさっき川見さんが窓口としてしようとして、しているので、時世端末からの窓口っていうか、そういうのがもしいらっしゃれば、どちらのどの方になりますでしょうか。 Gak usah sekarang pun gak apa-apa. Yang penting enjoy dulu sekarang Aspar. After itu enjoy ke Bali Tour. Setelah itu baru kabarin kita siapa. もしまだですか、ちょっと知りたい。一応その、国際関係の委員長が富永君になるので、浜松としての窓口は白川さん富永にお願いしたいとは思っています。 Ini langsung dibalas dan langsung dijawab. Jadi kebetulan yang kaitan dengan internasional ini adalah Mr. Paminaga. Jadi pada dasarnya mereka akan menjadi bisa dari saya masuk ya beliau Oke. Paminaga itu. Oke, thank you. For next mungkin sudah selesai 3 poin ini. For next mungkin dari kesimpulan tadi yang diskusi kita, 3 poin yang tadi yang kita diskusi, saya mendapatkan beberapa poin. 1 poinnya adalah saat Oktober atau nanti antara bulan Oktober ada kegiatan Indonesia yang ada di Jepang. Harapannya adalah Bandung bisa hadir di sana dan ikut serta di kegiatan tersebut. 1 itu. Yang kedua, penandatanganan twinning atau sister chapter kita akan dilakukan di World Congress tahun ini di Swiss. Yang ketiganya tadi PIC dari kita adalah VP Fahmi, dari DCI Hamamatsu adalah Tominaga. はい、本日のそれは別のポイントに関してちょっと3つほどの大事なポイントを今メモしてるんですけれど、まず1つ目の方は今年の10月の方に何かイベントがあるときに実際バンドが向こうに行ってご一緒になって何か手伝い一緒にイベントをやるというのがメインにその目的に訪問するようにいたします。で、2つ目の方はこの姉妹シャッターの MOU をサインするのが世界会議のスイスで行うことと、3つ目の方は担当者窓口になっているのがバンドンからはファーメさんで、浜松からは富永さんという3つのポイントになりますが、よろしいでしょうか。Diskusi kita mungkin di situ. Sampai di situ nanti tolong SG dibantu bikin MOM-nya untuk segera dibuatkan dan segera dikirimkan ke teman-teman Hamamatsu juga agar bisa jadi bahasan selanjutnya tentang kesiapan dan lain-lainnya. Terus yang jelas saya terima kasih sekali buat teman-teman saya dari GCI Bandung, member-member saya dan teman-teman dari GCI Hamamatsu. Saya lupa 1 orang lagi member saya yang belum saya sebutkan. Sama di sebelah sana, di ujung sana ada Mbak Rai, terhalang oleh komputer terus. Dia adalah member baru saya berbarengan dengan ada 1 Bumi namanya. Hai. Itu dulu aja, tolong dikasih tahu yang itu, saya lupa. まずそういうふうに3つのポイントははい、しかしその流れになってきました。で、1つ忘れてたんですけど、もう1人紹介してなかったメモでいらして一応向こうの女性の方なんですけど、ライエさんも新しいメンバーになっていまして、ルミさんと一緒に、ルミさんもいらっしゃらないんですが、新しいメンバーのライエさんということで向こうにいます。Oke, mungkin sebelum kita next ke agenda selanjutnya, silahkan diminum dulu. Ini ada namanya coconut juice, dicoba minuman dari Indonesia, dari Bandung, sorry. 一応そんなディスカッションになってますが、ちょっと手元にこういうココナッツの飲み物がありますので、せっかくなのでこちらバンドから持ってきてます。バンドのオリジナル商品ですね。バンドのオリジナル商品なので、ココナッツなので日本ではあまりないかもしれないんですけど、美味しいです。ぜひ一緒に飲んでいただければ。Agenda selanjutnya SC. Terima kasih Elvi. Selanjutnya
kita akan ada pertukaran sepeda mata di antara kedua LP. Kita silakan menempati posisi di Sebelumnya ada penutupan kan dari pihak Ahmadiyah kalau dari kita sudah tinggal dari Ahmadiyah, apakah ada statement closing statement? まずはディスカッションに関してはこれで進めたいと思いますが、まずから何か最後のディスカッション一言もしあれば。本日はこのような会議にいただきましてありがとうございます。ある程度今日話し合いができて、方向性も固まってきたかと思いますので、私たちの方もしっかりと取り組んでいきたいと思います。今後ともよろしくお願いいたします。Terima kasih banyak sudah menyelenggarakan meeting ini dan sangat senang sekali menjalankannya. Pada dasarnya kami juga mempunyai pandangan dan komitmen yang sama, maka mohon kerjasamanya untuk kedepannya. Terima kasih banyak. We believe that faith in God gives meaning and purpose to human life, that the brotherhood of man transcends the sovereignty of nations, that economic justice can best be won by free men through free enterprise, that government should be of laws rather than of man. We believe that as great treasure lies in human personality, and the service to humanity is the best work of life. PCI Bandung, From bright to brighter. And the service to humanity is the best work of life.